taruh dulu guys. Taruh kaya. Ayo mau waspon. Ini ketemuan enggak? Baru nenek menyampe. Oke, ini udah nyampe ya guys. Kita unboxing pakai Aimo. Unboxing nanti kakak Eca pun di mana kakak Ari, mana ya kak Teteh Alesa. Guys, teman-teman tuh. Kasih lihat Tuh, ya tuh. Lihat no Aimonya no. Tuh, bagus enggak? Tuh, bagus tuh. Gimana sih bukanya? Tuh. Yes. Ini guys, nih isinya. Ini guys ya. Ini Aimo. Aimo gimana ya? Aimo taruh di cas. Guys, ada tulisannya. Kasih tahu di dalamnya ada apa aja. Ada casan jam nih alas lihat nih lihat nih nempel nih nempel coba nempel Alhamdulillah. Nah baru kita mau kasih tahu mami aku